Հայ երգը ամէն տեղ է, Լոս Անջելես, Մոնրէալ, Թորոնթօ, Պոլսոյ փողոցներուն մէջ Սուպեր Սաքոյի երգը լսած եմ, թուրք վարորդը կը լսէր, հա, պատկերացուր։ Բայց ատի հայ երգ կը հաշուես։ Ճիշդ ատ է հարցումիս, դուն ո՞ր ակնոցով կը նայիս, քեզի համար ի՞նչ է հայ երգը այսօր։ Բառերը հայերէն են, բայց ինքը ոչ մէկ հայկականութիւն չունի երգին մէջը, ոչ երգին ժանրը, ոչ, Ի՞նչ մեզուրով կը չափես, 50 Cent-ին music-ն է եւ բառերը հայերէն են, թրքական ոճով երգուած երգ է, ինձ համար ատի հայերէն չըսուիր այլեւս։ Կը նեղացնէ՞ քեզի այդ վիճակը։ Սկիզբը կը նեղացնէր, այո, վերջերս ալ գիտես համերգներ եղաւ, որքան մարդ ներկայ էր եւ թրքական ոճով երգուած եւ այլն, մեծ աղմուկ ելաւ երկրի մէջ։ Սկիզբը քիչ մը ասանկ ուրիշ բանով կը նայիս, հա։ Հա, բայց ես օր մը դատական բանը չունիմ, այսինքն դատավոր չես ուզեր։ Social media-ի վրա անկապ բաներ գրեմ, ատանկ բաներ չունիմ, այդ բանը, ով ինչ կ'ուզէ թող ընէ, բայց կարեւոր բան մը կայ, որ դիմացը մենք ուրեմն պէտք է աւելի լաւը ընենք եւ որ գրաւենք։ Գրաւենք եւ մարդոց ցոյց տանք, որ մենք պայման չէ միայն classical ձեւերով մօտենանք, ներկայացնենք հայկական երաժշտությունը։ Անշուշտ ատի իր տեղը ունի, բայց պէտք է մտածել նոր գաղափարներու մասին, նոր ձեւերով, որ ներգրաւել բոլորը, երիտասարդությունը, մեծ պզտիկ, համերգին կրցանք ատիկա ընել։